era. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Ito'y titimek tipadto. Iwaragawag yu itinatpag ni Jesus umay manen. Ang pagpagnain kayo agragsak ni Jesus umay manen. Timek tipadto. May isa nga programa iti radyo amang ipakaammo nga ni Jesus asidegan nga agsubli. Nabiiten ti panagsubli na. Kayem agsagana ka nga sumabet ken kuana. Umay manen, ni Jesus umay manen. Naimbag, maragsak, ken nagasat nga aldaw mo manen gayem. Dahiti manen ti programa Timek ti Padto, when a voice of prophecy. Sumangbay, dita pagtaingam ken pamilyam, mang tedragsak, liwliwa, ken amnama, iti panakaisalakan, baitenting ka panagdingeg, kadagiti kanta ken sasaw ti Dios manipod tinasantuan a Biblia. Isagsagot ken ka dagiti gagayem mo nga Seventh-day Adventist. Iti panagserbi ti gayem ken kabsat mo iti radyo ken telebisyon Pastor Noah Hope pagasaten na kakumagayem ti Dios ken ti pamilyam manipod ita ken iti agnanayon. Itinagan ni Apo tayo nga Hesukristo. Kablaawan kay amin na ito nakabsat, iti naimbag kay naragsak nga aldaw tayo. Itanok tayo, idiri tayo, ti naindaklan, anagan ni Apo tayo nga Hesukristo. Ta isu ay ito nakabsat, abigbigan tayo na unay, nga isu ti Diyos tayo. Isu iti namarsua kada tayo. Ken isu iti mangisalakan ken manubot tayo iti daytoy nareribok alubong ay iti nakabsat. Giyaman tayo ta iti daytoy nga aldaw ket agkakadua tayo manen iti sumagmamano nga minutos nga intayo manen agadal sukimaten iti nasantuan asao iti Apo. Ket kada kayo nga rod nga agdingdingeg ita kadagiti transistor radio, da kayo kadagiti sibay, iti radyo, hablawang kayo ating kabsat, iti naimbag, kinaragsak nga aldaw yo. Oray pamet, kada kayo nga adda, nga agbuybuya itata, iti Facebook live stream, ken YouTube, sa dinuman nga ayan nyo met, ating kabsat, nga madanon, daytoy a programa ni Apo Diyos, ti agtultuloy mang tarabay, mang bendisyon, mga iwan, sumugtunggal may sa kada kayo. Kahit iti daytoy nga aldaw, kahit kumat, ay ting kabsat, nga yabkas, iti panagyaman, ken kablaaw, kadagiti amin nga inna, iti pagtaingan, ta iti daytoy nga aldaw, May 10, ket celebraran iti entero nga lubong, ay ting kabsat, iti Mother's Day. Iso nga kada kayo amin nga inna, Happy Mother's Day kada kayo ay ito nakabsat. Ni Apo Diyos ti agtultuloy nga mangted iti ragsak, talna, salunat, bendisyon kada kayo ay ito nakabsat. Agyamang tayo kadagiti inna iti ayat da, sakripisyo da,
ken tidi agkupas a panangaywanda, panangipategda kadi iti pamilyada. Ket gyaman tayo kabsat babaen kadagiti inna ket agtultuloy iti panakarik na tayo ti ayat pateg niya po Diyos kabsat. Ket iti daytoy nga aldaw iti kabsat ket kuman wenno ikararagan tay man ayatan kabsat dagiti eten nga inna iti pamilya sakbay nga agtultuloy tayo iti daytoy programa. Amami nga Dios, iti daytoy apo nga aldaw na isang sangayan nga aldaw agyaman kami ken ka iti sagot dagiti inna gapud iti ayat da sakripisyo da ken di agkupas a panangaywanda. Agyaman kami apo ti pigsa nga ited mo kadagiti amin nga inna iti inaldaw a panagbiag da. Sika apo Dios iti nang tarabay kadakwada ket iti panagayat da iti puso da ket mangyan ninaw apo iti ayat mo sumugtunggal maysa. Apo Dios bendisyon naman ti tunggal ina itang aldaw. Punuem apo ti biagda ti rag-o ragsak talna ken pigsa apo Dios. Liwliwaem ida no nabannog da paregtaem dagiti riknada apo Dios. Ken ipaay mo kadakwada ti agtultuloy a parabor ken panakiaddam kadakwada. Wenno Dios, giamang kami ta babaen iti ayat digiti inna ket maaywanan da nalaing apo Dios iti pamilyada nang nangruna digiti anak da. Dila mabalin o Dios nga mariknada kuma iti pateg mo kadakwada. Ipaay mo, apo, ti tulong mo, kadakwada. Kaya nang nangruna o Diyos, nga ited mo kumaapo, kadagiti puso da, ken panunot da, iti panangiwanwan, ti Espiritu Santo, tapnog tultuloy da, apo Diyos, nga naimbag nga modelo, wino ulidan, iti pagtaingan. Kararagak mo do Diyos, nga iti daytoy nga aldaw kas panamadayaw mi, panagyaman mi kadagiti amin nga inna, dila mabalin nga iparukpok mo ti pamendisyon mo kadakwada. Agyaman kami, apo Dios, iti panangdingeg mo daytoy nga panagyaman mi kadagiti amin nga inna iti pamilya. Itinagan ni Apo Jesus dawaten mi gitoy. Amen. Bueno, ayatan nga kabsat, dinggen tayo, dito may sa akanta, kaya kastamot ten kas pamadayaw tayo, kadagiti amin nga inna, iti pamilya. Ni Jesus agsuplito kasing karina, alain namin na pinili na. Apagdarikmat may pangato tayo, amapan makibuday chay nga to. Tumayap na
Ti suheto nga adalen tayo iti daytoy nga aldaw ay tang kabsat ket pinauluak dayawem ni amam ken ni inam. Iti nakaipunganan ti adal tayo iti daytoy nga aldaw ket pasarakan iti sao ti Apo ditoy libro iti Exodo kapitulo 20 versikulo 12. Exodus chapter 20 verse 12. Ket kastiman ti sao ti Apo. Dayawem ni amam ken ni inam tapno umatiddog dagiti aldaw mo iti daga nga inted ken ka ni Jehovah a Diyos mo. Daytoy abilin ayate nakabsat ket paset ti sangapulo abilin nga inted ni Apo Dios ijay Mount Sinai. Daytoy ket may kalima kadagiti sangapulo abilin. Ket daytoy may kalima abilin ket agbalin wenno agserbi akas maysa arangtay iti sangapulo abilin. Gaputa no kitaan tayo ay ting kabsat. Dito sangapulo abilin, dayjay umuna ingana may kapat abilin, the first four, ket isu daytoy iti bilin para iti relasyon tayo para kini Apo Dios. Taapay takon natin umuna nga bilin, awan ti sabali a Diyos mo, iti sangok. Iti may kadwa abilin, di ka agrukbab, kadagiti ladawan, akinitikitan, wenno ribulto. Iti may katlo abilin, di ka bareng-barengen, tinagan, ti Apo a Diyos mo. Iti may kapat albilin, laglagipem, ti aldaw, apanaginana, tapno santifikarem. So dayjay umuna ingga na may kapat abilin, daytoy abilin nga bilbilin ket isu daytoy iti panagayat tayo kini Apo Dios. Relasyon tayo daytoy kini Apo Dios. I think kabsat. Ket daytoy may kalima abilin ingga na iti may kasangapulo, daytoy met iti panagayat tayo iti padatay a tao wenno relasyon tayo iti padatay a tao. Takon natin may kalima abilin, dayawem da amam kini inam. Tapos di ka makiabig, di ka agtakaw, di ka agagom, di ka agsaksi ti ulbod. Dayjay kabsat iti dayjay iti digiti bilbilin nga panagayat tayo iti padatay a tao wenno relasyon tayo iti padatay a tao. Kay isu nga daytoy bay kalima abilin ay ting kabsat agserbi daytoy kas kinunak itay rangtay iti tayo kalpasan ti panagayat tayo iti Dios isumeten daytoy iti agbalin na rangtay iti panagayat tayo iti padatay a tao napateg ay ting kabsat daytoy abilin dayawem da amam kini inam agsipud ta daytoy ay ting kabsat iti mangirepresenta iti autoridad ken panangaywan ni Apo Dios iti pagtaingan. Nya amin aya iti kabsat ti kay papanan na daytoy dayawem wenno iti Ingles honor your father and your mother. Daytoy sao nga dayawem wenno honor ket naggapo iti original asao iti Hebro kabed. Ti kay papanan na daytoy ating kabsat ket tapno matrato iti maysa a tao abuyugen iti panagraem dignidad ken panangaywan. Isu nga napateg ay teng kabsat daytoy sao honor wenno dayawem ta saklawen na pay daytoy ay teng kabsat iti panagtulnog. Saan tayo mabalin nga kunain tayo nga dayawak da amak kininak ngem sa sukiremet iti bilinda sukiremet iti
tarigagay daken ka. Isu nga niya po Diyos, kayat na nga itin tayo raem, kadagiti naganak tayo, ket saklawon na dayta ti panagtulnog kadakwada. Ket daytoy panagdayaw, wano dayawon tayo, tinaganak tayo, saklawon na daytoy iteng kabsat, iti nadayaw a panagsao, kadagiti naganak tayo. Ken, kastamot din, iti nadayaw, panangipakita, tinaimbag a kababalin, kadakwada, iteng kabsat. Daytoy dayawom, dainam, ken inam, ken saklawon na pa'y daytoy iti panagyaman, nga kanayon, kadagiti naganak. Ken uray pa iting kabsat, daytoy dayawom da inam ken amam, ket saklawon na daytoy iti panangtaripato kadakwada, iti panaglakayda ken panagbaketda. Ken nangnangro na iting kabsat, ti panagdayaw, wenno dayawon da amam ken inam ken saklawon na iti panangitandudo iti dignidad iti pamilya. Isu nga nagpateg launay iti kabsat, daytoy nga panagraem, panagdayaw tayo kadagiti naganak kada tayo iti kabsat. Ta saan lang nga imbilin niya po Diyos daytoy inudiket iti panagdayaw tayo kadagiti naganak tayo, ket isupay daytoy iti panangitandudo tayo ti dignidad ti pamilya tayo iti kabsat. Ket mutay met nga dagiti naganak ay ti kabsat, isuda ti umuna nga awtoridad a figura ti ammo ti ubing. Ken dagiti naganak isuda ti instrumento ni Apo Dios amang isuro iti kinapudno ken kasano ti nasayaat nga ugali. Dagiti naganak isuda ito iti pundasyon usaran ni Apo Dios nga mangporma iti moral ken na espiritualan a biag dagiti ubing. Isu nga ululiten iti libro ay iteng absat diti baro atulag iti Efeso kapitulo 6 bersikulo 1 ingana 3 nga kunana, anak agtulnog kayo kadagiti dadakkelyo iti Apo tapno nasayaat da kuma kada kayo. So nga nakita tayo ay iteng kabsat nga talaga nga napateg itin tayo panangipakita, ti panagtulnog, panagraem, panagdayaw tayo, kadagiti dadakkel tayo. Talaga nga, naipadto, dito na santo na Biblia, nga kadagiti maud-udi nga aldaw. Iti asidegen nga panagsubli ni Apo tayo ng Jesus, iti may kadwa, kunati Biblia nga dagiti anak nasukir danto kadagiti dadakkel da. So nga pudno ay ting kabsa. Kitaan tayo ti kababalin itatta digiti ubing. Ikumpara tayo kadagiti ubing idi 1960s, 70s, 80s talaga nga digiti ubing ka nadayaw da, naraem da, managbuting da kadagiti naganak da. Ngem itatta nga tiyempo ay ting kabsat dagiti ubing, dagiti anak nasukirdan kadagiti dadakkel da. Awanandang ti panagyaman sandan anatulnog kadagiti naganak da. Isu nga laglagipen tay kuma daytoy abilin nganayon tay kuma ay kabsat nga agtulnog agraem padayawan tayo dagiti dadakkel tayo ay kabsat. Muyo daytoy ti bilin nga adaan ti kari. Nalawag nga kunana kabsat iti Exodus kapitulo 20 bersikulo 12 nga kunana, dayawem daamam kininam tapno agpaot dagiti aldaw mo wenno matidog dagiti aldaw mo tirabaw ti daga ken sumayaat ti panagbiag mo. Daytoy pay ti saritaan iti Deuteronomy chapter 5 verse 16. Isung adaduwa ay ten kabsat nga magunod mo no tungpalem daytoy abilin daytoy dayawom da amam kininam ti umana umatidog dagiti aldaw mo ditoy rabaw ti daga. Nagpintas ken nagsayat lakit din ay ten kabsat nga
nugayam naraem tayo, kadagiti dadakkel tayo, adante ti respeto, taripatwen tayo ida, ay kit kuna ni Apo Diyos, umatidog di kita aldaw mo, di ti rabaw ti taga. Ay kinagsaya atin, ay itang kabsat, nga kari, dito ni Apo Diyos, nga talaga nga ited na, kadagiti anak, anatulnog, kadagiti naganak da, umatidog, dagita aldaw mo, di ti rabaw ti taga. Kisaan laang nga dayta, ti may kadua karina, no dayawon tayo, dagiti naganak tayo, kuna na, tapno nasaya at kuma, ti pagbanagam, wino nasaya at kuma ti biyag mo. Wen, pudno, ay tayong kabsat, nga talaga nga, dagiti anak, anatulnog, naraem, kadagiti naganak da, kit nasayaat, ti panagbiag da, di ti rabaw, ti daga, awampay, tinakitak nga anak nga sukir, nga naragsak na talna, ti biag na. Taing kari, daytoy niya po Diyos, ay tayong kabsat. Ngano, dayawem, daamam, kiniinam, saan laang nga umatidog, ti biag mo, di ti rabaw, ti daga, no diket agbalin pa'y anasayaat, ti pagbanagam, di ti rabaw, ti daga, ay tayong kabsat. So nga dagitoy, ti dua akari, nga ano tong palem, dahito abilin niya po Diyos, kita niya, magunod mo at yung kabsa. Ngayon laglagipin tayo nga adamot ti limit iti panagdayaw ano panagtulnog kadagiti naganak. Taapay ano minsan adamo dagiti dadakkel na naganak nga isuro da ti dakes dagiti anak da. Muyo ay ting kabsat santay nga suruten no tulnugen tinaganak nga isuro na ka nga garamid ti dakes. Wenno suportaram ti basol wenno panagabuso ay tayong kapsat. Tahan nga gaputa naganak kay isuro na di anak nga garamid ti dakes kay gaputa dabilin nga dayawom dainam kininam tulnugom ti da kay uray dakesen nga rod susurutam ay hana ay tayong kapsat. Sa pulan ta da limitasyon natoy. No niya laeng dayjay naimbag nga may suro nga tulnugan isut surutan ngumno panagtulnog dayta ti dakes nga aramid ay kasaan ang surutan uray naganak di kita taapay daytoy ko may busor nga rod iti autoridad niya po Dios ay tayong kabsat agtulnog tayo iti Dios imbes kadagiti tao ay tangarod ti kunana ti Aramid kapitulo 5 bersikulo 29. Isu nga ayo tayo nakabsat, mabalin tayo nga ipakita, itin tayo panagdayaw, panagraem, kadagiti naganak tayo babaen ay tayong kabsat, itin tayo panagtulnog kadakwada, ket surutan tayo iti panang disiplina da ay kabsat, tada ito iti mang patanor, iti ugali, nang nangruna kadagiti ubing ay tayong kabsat. Kadagiti mo't nataengan, kadagiti naganak, ay sapay kumain tayong kabsat at ipakita tayo, ti panagraumet, kadagiti anak tayo. Kastamoten, ay ti panangiwanwan tayo, kadagiti anak tayo. Iti naimbag, kinasayaat, ay tayong kabsat, ay wanan tayo, kadagiti anak tayo. Agbalin tayo kumamot, naimbag nga ulidan, kadakwada. Saan nga gaputa naganak tayo, ada otoridad tayo, ti pamilya, ke aramiden tayo tamoten, oray dakesen, ay saan ata, dagiti anak tayo, ke da tayo ti umuna nga pagtuladan da. Anak, kung na di naganak, saan ka nagsasaua, ti dakes, tama di. Ke, no minsan, da yung nanang, wino tatang, ke isumuti na lang agsao ti dakes. Iso nga, da di ubeng, ay ke, masursuruan mo't ang agsao ti dakes. Iso nga dagiti naganak, dapat agbalin tayo kumamaan na imbag nga ulidan. Ay tayong kabsat, pagtuladan, iti kinaimbag, saan nga, iti kinadakes nga aramid. Niya po tayo nga Jesus, ay tayong kabsat, ipatpateg na iti pamilya. Ti pamilya, iso da ito iti kangrunaan nga unit, iti kagimungan.
anak, dagiti ubing, agtutubo nga dumdumngeg ita. Di na mabalin nga raumen tayo, dagiti naganak kada tayo. Sante ko mga ibabain, dagiti naganak tayo. Babaen, iti panagrebelde kadakwada. When, dagiti naganak tayo, ket saan da nga perpekto, adalat tamat, dagiti pagkurangan da. Adalat tamat, dagiti mistake, nga panagpili, iti panagbiag da. At numampay, makaaramid naman, iti saan nga nasayaan, sapay kumata, ipakita tayo latati, panagraem tayo kadakwada. Hantay ko mga agrebelde, kadagiti naganak tayo. Nadikat, ipaay tayo kumalatati, panang suporta tayo kadakwada, uray, numaminsan makaaramid damit, iti saan na nasayaan. Anak, dagiti agtutubo, sapay kumata, agtultuloy, kayo nga, rauman nyo, dagiti naganak yun. No, tubngaren da kayo, dagiti naganak yun. Dahil takit panang liklik da kada kayo, iti kinadakes. Sa pulan nga ipatag tayo, dagiti naganak tayo. Nang runa no si bibiyag dapay. Ipakita tayo, ti ayat tayo kadakwada, pakita tayo, ti panang respeto kadakwada, dumawat tayo, ti pamakawan kadakwada, itata si bibiyag dapay. Ado dagiti anak nga sa dala dumawat ti sorry, wino pamakawan kadagiti naganak da inton dagiti naganak da natayda dadan ijay lungon. Ay ka napimpintas kinasaysaya at anga idi ko masibibiyag da pay ijay tay nga dimawat ti pamakawan kadakwada. Ijay tay nga impakita ti ayat tayo kadakwada. Idi nga si bibiyag da pa. Tauray kasano nga adu nga luwa ng ti agarubos kadagiti matatayo nga dumawat ti pamakawan into no nataydan awanen ta tinatay ka awan riknanan awan ti panunot nan. Nasaysayaat kin naimbag nga itata si bibiyag da pa ay katay pakita tayon iti ayat tayo panagyaman tayo kinapatagda kada tayo ay tayong kabsat. So nga iti dayto nga aldaw, sapay kumata, napalagipan, ti sumugtunggal maysa kada tayo, nang runa, kadagiti padak nga anak, nga sapay kumata, iti panagbiag tayo, dito irabaw, ti daga, kanayon tayo kumanga tungpalen, dayto abilin ni Apo Diyos, nga kunana, dayawam ni inam, kini amam, tapno umatidog, dagiti aldaw mo, iti daga, nga inted ken ka, ni Jehovah a Diyos mo. Agkararag tayo. Amami nga Diyos, nga daka sa dilangit, yaman kami apo, ti adalmi, iti dayto nga aldaw. Pinalagipam, dagiti amin nga ubing, agtutubo, anak, iti dayto nga aldaw o Diyos, nga sa pulan, nga dayawen, raumen, tulnogen, dagiti naganak o Diyos. Amumi, apo, dagiti naganak, kay suda ti instrumentom tapno may wanwan dagiti anak iti naimbag nga aramid. Hindi siya namot Apo Diyos, dagiti amin nga naganak, ngagbalinda kuma naimbag nga pagtuladan, ulidan iti pamilya, nang runa, iti panagpamati, panagserbi ken ka. Amumi o Diyos nga ti kabusor, solisugan na, dagiti ubing, dagiti agtutubo, nga agbalinda, anasukir, kadagiti naganak da. Ngam dawatek man o Diyos, nga babaen, iti panangiwanwan, iti Espiritu Santo, panangidalan, iti Espiritu Santo, ket may dalan kami, Apo Diyos, iti naraem, a panagbiag, nang runa, natulnog, a panagbiag, saan lang nga ken ka, oray paimuten kadagiti naganak mi. Tulungan na kami, Apo Diyos, ngagbalin anasing pet nga anak, sapi kumaha, tulnog kami, akanayon, kadagiti naganak mi, manipo dita, ken ti agnanayon. Tinagan ni Apo Mesus, dawaten mi dikitoy. Amen. When ayaten nga gagayem ken kakabsat, madaydayaw ni Apo Dios, iti nabalegi nga intemanen panagadal iti nasantuan asao ti Apo. Ket no adda dagiti saludsod mo iti daytoy nga adal
mabalin mo ay ito nakabsat, iti ag-text iti cellphone number ko, 0966-4408-814. Mabalin mo mo't iti agsurat, iti Timat Tipadto, Voice of Prophecy, care of DCTP Radio Tiradpas, Candon City, Ilocos Sur. Kaya't inak nga rod pumakadan siya iti kabsat gayem mo iti radyo ken telebisyon Pastor Noah Hope iti programa Timek Tipadto. Umay manen, ni Jesus umay.